Гьаб ригьнал баракат гьечӀолъили абулеб жо, гьаб буго бищунго ахираталда наказание гьабизегӀан течӀого, доб наказание малъичӀого, бищунго гӀедегӀун хеккого дуниялалдаго баракат гьечӀолъи бихьулели абулеб жо буго ригьин. Щиб баракат гьечӀолъи гьелъул бихьули абунани, цинги мисалалъе нилъер вукӀунелъулха васги вукӀуна нилъер, ясги йикӀуна нилъер, цинги нилъер гьечӀони нилъер вацасул яцалъул рукӀуна, эзул гьечӀо нилъер лъималазул лъималазул рукӀуна. Аллагь гӀедегӀунарелъулха, Аллагьас жоги кӀочон толарелъулха, الجزاء من جنس العمل الأول. Нилъер гӀамалалда релълъараб букӀуна Аллагьас нилъее гьабулеб жо. Цинги жакъа гьани дурго нус къварид гьавулев вукӀуна мун. Доба дур яс къварид гьавизе дов чи тӀамулха дос. Аллагьас дур яс къварид гьавизе тӀамула. Гьединго гӀаксалдагиха, гьединго гӀаксалдагиха. Жакъа дурцасда гьоркьо, цинги мун квеш вугонани, доехун дур, цинги дур ясалда гьоркьо квеш вукӀинеги тӀамулхале Аллагьас. Аллагьасда бихьулелъул. Цогиги нилъер цо гӀадаталда жаниб буго цо гьаниб жоха. Цо-цо бакӀалда, кутакалда, якӀадалда эбелинцин гуро абуларо. Уважениялъха. Эбелалъул гӀадинаб уважение букӀуна, нилъер магӀарулазда гьоркьобги рукӀцин руго цо-цо бакӀалха, якӀадалда эбелин гуро цӀар абулареха. Даже вагӀза-хабаралда возникать гьабула суал, ва якӀадалда эбелин абизе бегьулищила цинги, в смысле, цӀар ккелъул суал бицунеб бакӀалдаха. ГьедигӀан уважение гьабулеб бакӀ буго цо-цо бакӀалха. Гьабизе ракъарабги буго, ва гӀагарлъи букӀуна гьанал гӀагарлъи, гӀагарлъи букӀуна рахьдал гӀагарлъи, гӀагарлъи букӀуна ригьнал гӀагарлъи. Гьаб лъабабго гӀагарлъиялъул, каки чури бихи бихунгутӀиялъул, ирс щуй щунгутӀиялъул расги батӀалъи гьечӀо хиралъул. ЦохӀого дур эбел гӀадина, дур яц гӀадина, дур яс гӀадина, каки чуриги биххуларе, махӀрамия, абади махӀрам, ригьинги биххун, гӀадвал хӀанца Аллагь, ригьинги биххун, цинги якьадги, дурцги, ракьаги нус гӀадина данде кколаре тушбаби лъугьаниги, гьел рукӀунила, каки чуриги биххуларе, эбел гӀадина гьоркьо силату-рахӀмаги цӀунизе кколе, адабги гьабизе кколе, гӀагарал чагӀи рукӀунила гьелха. Цинги цо чӀужуялъухъ гӀенекки цо рогьоб гӀадин, чӀужуялъул инсул бакӀалде ватӀалъухъе ин, ятӀалъухъе ин, цо рогьоб гӀадин, яги чӀужу цересеб скамейкалда рекӀине цо машиналда цин рогьоб гӀадин. ЧӀужуялъул гьабизе ккола адаб, чӀужуялъул гӀагарлъиялъул гьабизе ккола адаб. Цинги дуе дурго яц кинан йикӀин бокьулей дуя? Цинги гьале гьагъадинаб цоцазул адаб-хӀурмат гьабизе кколеб жо буго гъоха. ГьабичӀунани цинги нилъерги гьабуларо. Нилъерго гьабунгутӀини цо букӀина дуниялалда. Ну, Аллагьасда цере жаваб кьезе кколелъул гъолъулха. Гьаб нилъер диналда ригьиналъул жо кутакалда кӀвар бугеб иш ва ригьнал ишха. Цинги щай абуни гъоб хозяйствоялдаса данде лъараб жо букӀунлъул обществоха, общество хвезабула гъолха. Гьелъ цинги ригьнада гьоркьов чи маслихӀаталъе гуро кӀалъазе бегьуларо. Цинги букӀа, васасул рахъалдасан букӀа, ясалъул рахъалдасан букӀа, посторонний рукӀа, ригьиналда гьоркьов чи маслихӀаталъе гуро кӀалъазе бегьулареб жо. КӀалъанани гьеб жо, цинги аварагасда саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам цо гьадинаб кутакаб мунагь ккун бугел жиндихъа, гьелъухъ тавбу бугищин абун гьикъараб мехалъ, аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, мун щиб, ригьин биххиялъе сабаблъунищ ккун вукӀарав, ригьнада гьоркьовищ кӀалъан вукӀарав абун аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам гьикъараб, гьеб мунагь батичӀонани бугин абун аварагас абураб саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, кӀвар бугеб жо буго гьебха, кутакалда опасный жо буго гьеб гьоркьов кӀалъайха. Цинги нилъ цо мацӀалъил, Цинги ригьин биххиялъилан кӀалъачӀо, кӀалъаларел рукӀун ратизе бегьула, амма лъикӀалъин кӀалъалагоги ккола квешалъе. Гьелъ кутакалда цӀодорго рукӀине ккола. Гьеб жо ахираталда жужахӀалда жаниб гӀазаб чӀамизабиде щвезегӀанго, дуниялалда анибго хеккого, бищун хеккого баракат гьечӀолъи дуниялалда бихьулеб жо, абулеб жо ригьнал баракат гьечӀолъи. Цинги гьединго доб нилъеца хӀисаб гьабизе кколеб жо буго, хажалкъа, мисалалъе, дие дир яс ригьнада доя хан гӀадин хьихьизе бокьун, а дозул яс дир гьанир рокъо нус лагъ гӀадин йикӀине бокьун бегьулароха. Дие дир яс кинан доя йикӀине бокьулевали, гьедин бокьизе ккола дие дир нусги дие цее йикӀин. Гьединго вас дурцги батӀалъи гьечӀо. Гьелъ нилъеего бокьулеб жо диналъул вацасе бокьила абулеб ва гьаб гӀемераб исламалъул кӀудияб рахъ жаниб бачунеб хӀадисалда гъорлъ уна гьаб. Гьединлъидал гьаб гӀагарлъи, ригьнал гӀагарлъиги букӀуна, кутакалда диналда жаниб кӀвар бугеб жоха, щай абунани, гӀагарлъи букӀуна лъабго батӀияб, нилъерго бидул гьанал гӀагарлъи, вац, яц, цинги рахьдал гӀагарлъи, рахьдахъан гӀагарлъи, цинги дунгун цадахъ керен хахараб, цинги гъодинаб рахьдахъан гӀагарлъи, гьединго ригьнал гӀагарлъи, лъабго батӀияб букӀуна гӀагарлъи. Гьаб лъабго гӀагарлъиялъул щибниги батӀалъи гьечӀо. Какичури биххиялъулги, цинги ирсалъулги, цогидалъулги шаргӀалда жаниб цохӀого даражалда бугьавха. Аллагьас тавфикъ гьабегиха, Аллагьас унтаги.